Nyob zoo tsoom niam tsoom txiv tsoom phooj ywg viv ncaus txhua leej txhua tus. No yog hais los ntawm Duab Vaj niam tsawv kawg, kuv yuav los tham ib zaj sab sij huam uas yog hais los ntawm ib tug txiv tsev. Nws kuj hais tuaj hais tias, nyob rau hauv kuv lub neej tag nrho tiam no, kuv ntxhov siab tshaj plaws li, tab sis kuj muaj qhov kaj siab zoo siab thiab. Yog li zaj neej neeg no thiaj sau lub npe hais tias, niam loj siab thiaj li loj. Ua ntej thaum kuv yuav pib los ua kuv lub neej, kuv yog ib tug tub hluas, kuv kuj ua tub hluas ntev ua nrauj laus lawm thiab. Yog li ntawd kuv thiaj li mus nrhiav nyab yuav. Kuv mus nrhiav mus nrhiav los nrhiav mus nrhiav los tsis txawj tau nyab li. Lawv hais tias xaiv xaiv ces tau paiv. Kuv thiaj li los mus yuav hauv peb zos xwb. Thaum ntej ces xav hais tias yuav mus yuav tus deb deb zoo zoo, tab sis thaum kawg yuav los yuav hauv peb zos ze ntawm kuv niam thiab kuv txiv lawv lub zos uas lawv ib txwm nyob xwb. Kuv thiaj li los yuav tau wb ua neej tau thaj tsam li 4 xyoos. Wb nyob tau 4 xyoos ua ke wb muaj ob tug me nyuam. Thaum no ces kuv ntsia peb poj niam Hmoob mas yeej muaj ntsis ruam tsawv, tab sis mas siab zoo na. Vim rau qhov tias lawv tsis muaj kev kawm txawj ntse li luag tej lwm haiv neeg. Lawv niam thiab lawv txiv yug lawv los loj rau tom daim teb, nyob rau nruab liaj nruab teb loj los pub qaib pub os pub npua loj xwb, lawv tsuas txawj ua yam hauj lwm li lawv ua xwb. Ho nyob li ntawm kev txij nkawm no ces lawv txaj txaj muag no na. Ces kuv muab ntsia kuv tus poj niam ntawd, kuv ntsia ua cas nws peb tsis txawj coj niv xaim coj thaj thi kom ua raug kuv siab li. Tab sis kuv poj niam ntawd mas yog ib tug neeg nquag thiab siab zoo heev li. Ua liaj ua teb, tu me tub me nyuam, ua txhua tsav txhua yam hauv lub neej nws yeej tsis txib kuv tsis tau kuv li, nws ua tau tag nrho txhua tsav txhua yam txhawm tu tau kuv ob tug me nyuam tib si. Tab sis kuv tseem tsis pom nws zoo thiab. Peb txiv neej Hmoob mas peb lub siab zoo li ntawd na. Kuv tseem tsis pom nws zoo thiab, kuv xav hais tias cia kuv mam li mus nrhiav dua lwm tus los nrog wb nyob seb ho puas yuav coj zoo, seb kuv lub neej ho puas yuav zoo dua no. Ces thaum no kuv txawm noj peb caug ces kuv txawm mus yos hluas nkauj ntawd. Yos hluas nkauj ces mus nrog hluas nkauj pov pob pov pob ib ntsis ces txhob txwm coj hluas nkauj mus pem roob. Coj mus pem roob los ces hluas nkauj niam thiab txiv tsis pub los tsev lawm los yuav kom kuv yuav xwb los. Yog li no kuv thiaj li tau yuav, kuv yuav kuv tus niam yau ntawd los mus. Yuav los txog tsev kuv tus niam loj kuj cem cem chim chim thiab, tab sis nws kuj chim chim tas ib pliag nws kuj nyob lawm thiab. Nyob ces hu plig tag peb mus ua tshoob los kuv tus niam loj ntawd tseem mus ua niam tais ntsuab, ua niam ua luag rau kuv tus niam yau wb thiab. Ces ob tug me nyuam nyob tom tsev nrog kuv niam thiab kuv txiv lawv nyob. Mus ua tshoob tag los peb sawv daws pw ib txaj xwb thiab na. Vim rau qhov tias kuv tus niam loj ntawd mas yog ib tug neeg loj siab zoo tiag tiag thiab. Sawv daws pw ua ib txaj xwb, tab sis mas tus niam yau phem heev li, tus niam yau tsis kam li ntag. Tsis pub kuv pw nruab nrag li, yuav kom kuv pw sab tom niam yau xwb, tab sis mas niam loj tsis kam ces hla tsis dhau niam loj txoj cai thiab. Ces ua mus ua los ua mus ua los ces peb tsis sib haum. Tsis sib haum ces kuv nplua taws, kuv tias, ua cas kuv xav tias yuav tau niam loj los ruam ruam, yuav niam yau los niam yau siab puas ntse, ua cas tseem lim hiam tshaj niam loj thiab. Nplua taws sim mus yuav lwm tus los ntxiv seb ho puas yuav zoo li no. Cov poj niam no sim yuav coob seb zoo cas. Thaum no kuv mus tham hluas nkauj peb mus ua luam. Thaum ntawd ces peb ua hniav, mus ua luam ua hniav yuav nyuj yuav twm los muag. Peb pog pem cov zos deb deb xwb. Lub sij hawm ntawd mas cov hluas nkauj los kuj tseem siab zoo thiab os. Lawv xav hais tias yuav los ua niam yau los ua peb cov niam yau ces yog niam yau no ces tus txiv hlub hlub tsis tau ib yam dab tsi li. Ces tsuas los nyob hauv lub vaj lub tsev ib puas tsav yam lawv muaj txhij muaj txhua ces los yuav, yus hlub hlub ces yus ua rau nws noj xwb. Ces kuv mus yuav ces, mus ces kuv hais tias kuv coj nws los ua niam yau no, nws kuj txawm kam thiab, tus niam thib peb na. Ces kuv los coj los txog ces tus niam thib ob ntawd ces kuv tus niam loj loj thib ib mas tsis cem na. Tus niam thib ob ces dhia dhia ua heev li heev, nqa tib tug maum qws mas loj li loj caum kuv ntaus. Tab sis ua mus ua los nws zog ntauj ces nws kuj cia kuv yuav thiab. Ces dhau ntawd los mus kuv yuav, ces thaum no peb peb leeg lawm na, yuav tau peb leeg los nrog kuv nyob ua ib tse lawm ces tsis sib haum lawm. Ces yuav tau ua peb lub txaj. Ua peb lub txaj no ces hmo teeb tias hmo thib ib nrog niam loj, hmo thib ob nrog niam nrab, hmo thib peb nrog niam yau. Hmo kuv nrog niam yau no ces niam nrab ces dhia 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 dhia. Niam nrab hais tias niam muaj hauj lwm mus li ub li no kom kuv nrog mus. Los kuv hais tias kuv ua raws li txoj cai uas kuv tau cog lus rau nej txhua leej txhua tus xwb, rau nej peb tug niam ntawm ko xwb. Ces dhau ntawd yog hais tias kuv nrog niam loj pw no ces niam nrab thiab niam yau nkawd ces phov phov li ntag, tsis pw li ntag, tham plig plig plo plo tag hmo. Los mus niam nrab thiab niam yau nkawd kuj muaj ib leeg ib tug me nyuam thiab lawm. Nkawd muaj ib leeg ib tug me nyuam ces thaum no ces kuv mus nrog niam nrab pw lawm, ho niam loj ces pw ntsiag to xwb. Luag yog neeg ncaj neeg ncees, neeg coj zoo ces luag pw ntsiag to. Ces niam yau mas niam ua txuj tias me nyuam kub taub hau li ub li no. Dhau ntawd kuv mus nrog niam yau pw, niam nrab hais tias mus mas tos tos niam nrab, niam nrab tsis tau zoo pw kom kuv los mus xyuas niam nrab tej txaj tej chaw. Ua mas ua mus ua los kuv dhuav lawv tag li lauj, kuv tsis pom qab ua txog twg. Kuv sab laj rau kwv tij los kwv tij hais tias tsuas nrog koj ntshaw ntshaw coob tus ces koj kav tsij ua. Yog li no kuv nyob ces kuv chim siab lawm, thaum no kuv nplos taws kuv tias npab, yuav peb tug no lawm tsis zoo, yuav kiag ib tug ntxiv seb ho yuav zoo li cas. Kuv mus ces tus thib peb no mas, ho yog niam, tus thib plaub no ces yog niam mos ab lawm na. Mos mos tiag tiag, tab sis mas los txog niam mos ab niam me me mas siab haj yam me li. Los txog kuv cais kiag hoob txaj ntxiv plaub hoob ntag. Kuv hais tias hmo thib ib tus no, hmo thib ob tus no, hmo thib peb tus no, hmo thib plaub tus no. Ces kuv tab pib tom niam loj los mus. Kuv pib niam loj ces hmo ntawd ces lawv yeej tsis pw li, ua vig vig voog voog tham plig plo plig plo ib hmo ntag. Dhau los mus rau niam thib ob los niam thib peb niam thib plaub ua li ntawd. Tsis ntxias me nyuam pw li ntag, ho kaj ntug yeej tsis ua sawv ua tshais noj li ntag. Tseem cia kuv tus niam loj los ua tshais lawv noj xwb, tab sis niam loj kuj tsis hais cas, niam loj kuj siab zoo thiab. Ho yog hais tias hmo twg kuv tus niam thib ob ntawd es kuv nrog nws pw lawm ces tag kis ces nws sawv los ua tshais kuv noj ntag. Tsis hais niam thib ob thib peb thib plaub los ib yam nkaus. Yog hmo twg yog nws hmo no ces kaj ntug ces nws sawv los ua tshais noj ntag. Ho tsis yog nws hmo ntag ces nws tsis sawv los ua tshais noj li. Kuv khoob khuab nyuab lauj zaum no. Kuv nyob tau yuav poj niam los tau 10 lub xyoo ces kuv tau plaub tug poj niam. Kuv khoob khuab nyuab ntag, thaum no kuv hais, o, poj niam phem na. Cuaj tus 10 tus, txawm tias kuv yuav yuav 10 tus los ntshe yeej tsis cuag kuv tus me niam loj. Kuv tus niam loj siab thiaj loj na. Tsis yog nws ruam nws ntse, nws xav hais tias nws hlub hlub kuv ces muaj ib hnub twg kuv yuav tsum rov qab hlub nws xwb. Ho cov niam me ntawd na, xav tau tus txiv kheej xwb, lub siab me me, siab tsis loj. Yog li ntawd dhau ntawd los mus ces peb kuj tsis ua teb ua liaj ua ke rau qhov ua los tsis sib haum, ib tug ua los ib tug tsis ua, ib tug ua noj los ib tug tsis ua noj, ib tug npaj mus teb los ib tug yuav npaj nyob hauv tsev xwb ces tsis sib haum ces kuv txawm muab cais nyias ua nyias teb. Kuv cais nyias ua nyias teb ces kuv sim siab seb tus twg yog tus nquag, tus twg yog tus ua tau noj. Ces plaub tug niam ces kuv mus nrog lawv luaj plaub daim teb, ua plaub daim teb tab sis mas ua sib puas ciam kiag. Ua ib daim loj dav dav tab sis sib puab ciam sib kem ciam nyias muaj nyias ciam. Ces thaum no niam loj mas niam loj ob tug me nyuam ho loj zog lawm, ho niam yau, peb tug niam yau tom qab no ces me nyuam tseem me. Tab sis niam loj mas yog ib tug neeg nquag tej li os. Ces thaum no ces peb los mus ua teb lauj, peb los mus ua peb cov teb ntawd ces pib kiag tom niam loj daim, ces kuv tias kom sib pauv zog ces cov niam yau tias tsis kam, tsis pauv li ntag, nyias ua nyias daim, koj mam los pab peb xwb. Pab niam loj ib hnub, pab niam thib ob ib hnub, pab niam thib peb ib hnub, pab niam thib plaub ib hnub xwb. Ces thaum no niam loj nquag los, niam loj daim teb ces niam loj xub xub rov nroj xub cog ces niam loj daim teb ces nplej twb nplawm cua ntxiag ho twb txij khuab teeb niam loj twb mus dob tag nplej laim txias. Niam thib ob thib peb thib plaub ces tseem pib cog cog. Cog tas ces nroj twb puv nkaus teb lauj thaum no. Nroj puv nkaus teb lawm ces kuv mus pab. Ces thaum no kuv tsis tau mus pab niam loj lawm lauj, niam loj nquag. Nws cov niam me ces cov teb ces fab li fab, fab li fab ces kuv mam mus nrog ua ces kuv sab tiag tiag li lauj. Ces peb mus nyob ib lub tsev teb ua ke. Peb mus nyob ib lub tsev teb ua ke ces peb pw ib txaj xwb ntag na, peb mus nyob tom teb lawm. Ces hmo twg kuv pw puab tus no ces tag kis tus ntawd niam sawv luag ntxhi ua tshais. Hmo twg yog tias kuv tsis nrog lawv pw, kuv nrog niam loj pw ces lawv yeej tsis kam sawv ua tshais li. Ho yog mus dav teb mas hnub twg kuv nrog niam loj ua no mas niam loj tias, Koj txiv, koj mus saib me nyuam zov me nyuam. Ho yog hais tias kuv nrog niam yau na, ces kuv nrog cov niam yau ua mas lawv hais, Koj txiv, koj ua teb os, kuv mus pub mis me nyuam thiab kuv mus ua su peb noj. Ntuj, kuv niam ua ib kab teb twb ntos tau, kuv los txog mas xwb me nyuam tsaug zog lawm twb tsis ua su noj, kuv tshaib plab li tshaib plab. Ho yog kuv nrog niam loj no mas niam loj hais, Koj txiv, koj mus saib me nyuam thiab koj mus ua su noj kuv mam ua teb. Ces kuv los saib me nyuam thiab kuv ua su noj tau, kuv hu nws los ces nws twb ua teb ntos tau. Mas nws hlub hlub kuv tas zog. Nws yeej tsis nrog cov niam yau ntawd sib cav sib ceg los yog hais tias yuav hais tias niam ua li ub li no npaum ub npaum no. Vim rau qhov tias nws ua kom nws yog tus yeej xwb, nws tsis ua tus swb, niam loj na. Ces peb hlais cim nplej ntawd lauj, peb hlais cim nplej ntawd tag. Hlais cim nplej ntawd tag ces peb ev, peb ho sib pab, thaum no peb coob coob na. Plaub tug niam thiab kuv ces tsib leeg, peb kuj sib pab ev kuj tau nplej ntau tsawv thiab lauj, coj los mus tso hauv tsev. Tso hauv tsev tab sis nyias maim nyias cov hnab tso hauv txhab, ces sawv daws kuj noj ua ke thiab, vim rau qhov tias yog mus ua ces sib khib ces nyias muab nyias kem ciam ntawd thiaj li. Ces rov qab los nyob hauv tsev. Los nyob hauv tsev ces noj peb caug lauj, noj peb caug ces, noj peb caug ces cov ntim txhuv qe ces ntau tas tas li no. Cov ntim txhuv qe ces tsib tug niam thiab cov me nyuam thiab ib leeg ob tug me nyuam thiab ces peb coob li coob na, kuv yuav luag suav tsis txheeb thiab niam thiab txiv thiab. Kuv ua lub neej kuj txaus luag thiab txaus hlub thiab ho txaus nplua taws thiab. Vim rau qhov hais tias nyob rau peb lub sij hawm ntawd peb cov Hmoob ntawd no mas peb lub siab tseem loj loj mas ib leeg no ces yuav txog peb plaub tug niam ob peb tug niam li. Ho nyob rau lub, los rau xab mais no mas ua tsis tau li ntawd los. Peb xab mais ntawd mas nws tsuas yog hais tias teb chaws tsis tau vam meej ces peb thiaj li xav hais tias yuav tus no tsis zoo mus yuav tus tod, yuav tus tod tsis zoo mus yuav tus tod ces yuav mus yuav los ces tau tsheej tsev poj niam los nrog yus nyob ces thaum no yus coj cov poj niam ntawd mas nyuaj nyuaj kawg li. Ua mus ua los lauj ces kuv dhuav dhuav kuv cov niam yau lawm na mas no. Ces lawv foob foob kuv thiab, ib qho me me los mus foob, ob qho me me los mus foob. Kuv nplua taws, lawv hais tias kom kuv mus nrog lawv sib tham peb kwv tij. Peb tug niam ntawd ces coj kuv mus foob tas li. Pab ces yuav npau taws tag mus no cov niag poj niam no ua rau luag tej zej zog saib tsis taus kuv li lawm thaum no. Ces kuv chim siab heev, kuv chim siab heev ces kuv thiaj li sau kiag peb daim ntawv ntag. Lawv ua ntej pem tswv zos lawm ces kuv sau kiag peb daim ntawv. Kuv mus txog ntua kuv tias, nej nyiam zoo los nej nyiam phem? Yog hais tias nej los yuav kuv los nrog kuv nyob, kuv twb hlub hlub nej thiab. Muaj me tub me nyuam tag los txog tav no lawm, tsis tsim nyog nej yuav ua li koj rau kuv. Tsis tsim nyog nej yuav nrhiav teeb meem tas li rau kuv na. Kuv yog nej lub taub hau txiv, yog nej tus txiv. Txawm phem thiab zoo los nej twb sib sau los pam xeeb los ua kuv cov niam yau li koj. Nej xav zoo zoo mas, kuv tus niam loj yog tus thib ib nyob rau hauv kuv lub neej. Kuv yuav nej coob npaum no los nrog nws nyob, nws tseem pom yeem uas ua tau nej tag nrho nej peb leeg. Tab sis nej peb leeg nej ho ua tsis taus nws thiab nej ho coj tsis taus. Ces kuv hais rau nej na, kuv nqa peb daim ntawv no tuaj rau nej niam tes, tso es nej nyiam yam khoom twg nej nqa mus. Nej yuav mus lawm txoj kev twg, yuav mus yuav txiv tshiab, yuav mus ua dab tsi los nej mus, kuv tsis cheem nej. Ho nyob li ntawd kuv tus niam loj ces tej zaum kuv yuav yuav nws mus na. Kuv paub nej siab tag lawm hais tias nej tsis hlub kuv tiag li kuv tus niam loj. Ces thaum no lawv ntshai lawm lauj, lawv ntshai hais tias lawv nrauj kuv mus lawv tsis muaj chaw mus thiab tsam tej neeg, cov neej cov tsav los xyov puas zoo, puas yuav pom zoo lawv nrauj thiab. Ces lawv tias peb tuaj no peb tsis yog tuaj nrauj koj, peb tuaj hais kom koj coj kom ncaj kom yog xwb. Ces kuv thiaj tias yog li nej ho niaj hnub tuaj foob kuv rau ua dab tsi? Nej kom kuv coj kom yog rau nej, nej hais nram tsev na. Nej hais nram tsev nej tsis txaus siab qhov twg nej hais. Nej plaub tug niam no kuv ua plaub lub txaj rau nej. Kuv pw uas ib hmo tod hmo hmo mus ti tus tom, ho rov pib tus tom no rov los. Es nej tsis txaus siab qhov twg? Nej ho tsis hais kuv, nej ho niaj hnub niaj hnub mus foob kuv rau tswv zos ces thaum no lawv saib tsis taus kuv los. Tsim nyog tiag na, kuv siab loj siab dav yuav tau nej coob npaum no nrog kuv nyob, tsim nyog nej yuav sib hlub na. Ntxov thiab lig, phem thiab zoo los peb sib sau tau los ua ke lawm. Kuv yog nej tus txiv, nej yuav tsum mloog kuv hais, yog nej tsis mloog kuv hais ces kuv ua kawg ua ntawv nrauj rau nej mus nej. Nej rov nyias rov mus nrog nyias neej nyias tsav nyob, nyias niam nyias txiv nyob. Ho nyob li ntawd kuv tus niam loj ces ntshe kuv yuav yuav nws nrog nws nyob mus na. Vim rau qhov hais tias tau luag hais tias niam me siab me, niam loj siab thiaj loj. Niam me niam mos ab tsis paub tab, niam loj thiaj yog niam tuav ncej dab. Yeej yog tiag. Nej tsis hlub kuv, kuv tus niam loj kuv yuav los tau kaum tawm lub xyoo no, tsis coj kuv mus hais rau teb rau chaw ib zaug, thiab tsis coj kuv mus hais rau kwv tij neej tsa ib zaug. Ho nej no na, nej los puag tom qab tom twg, nej niaj hnub coj kuv mus hais rau ub rau no. Ua npaum li nej lawm ces nej mus nej nawb mog. Ces thaum no lawv ces lawv ntshai ces lawv tias kom ej ntuaj ej kom ej hais qhia kuv kom kuv tsis txhob coj tsis ncaj coj tsis zoo. Kuv thiaj tias ua ib tug txiv neej tsuas coj ncaj li kuv lawm xwb na. Ces kuv mas nyuaj siab kawg nkaus li na thaum no na, lob tau ib tse niag uas poj niam los nyob nrog yus no mas lawv tsis nkag siab yus thiab mas nyuaj tshaj plaws. Nyuaj tshaj plaws li tsis pom qab ua txoj twg. Thaum no kwv tij los kuj cem yus thiab, kwv tij kuj hais tias koj tsuas nrog koj lob coob coob tus ces koj lob nrhab rau koj taub hau ces tam sim no ces peb kuj pab tsis tau koj. Yog koj xav kom koj zoo, xav kom koj lub neej zoo ces kawg muab lawv faib tawm tsev nyias mus nyob nyias. No ces kuv thiaj hais tias o, yog li thwj li nej hais lawm lauj, yog li nej hais. Ces faib ua plaub lub tsev na mas no thaum ntej faib txaj xwb, tab sis thaum no yuav tau faib tsev. Kuv tus niam loj ces kuv yeej txwm yuav los nyob hauv tsev lawm ces tej zaum kuv tus niam loj kuv tsis cia tawm tso, cia nej peb tug niam me ntawm koj tawm tsev. Ua peb lub tsev rau nram qab tsag los yog pem qaum tsev los yeej tau ib yam. Ces thaum no lawv ho ntshai nrauj kuv thiab lauj, lawv ntshai nrauj kuv ces lawv tias yog hais tias pom zoo, ua peb lub tsev ntawd pw ib hmos tod pw ib hmos tod los pom zoo. Ces kwv tij thiab tswv zos tias pom zoo npaum, cov niam tias pom zoo. Los ntag, los ces npaj, npaj ces ua tus no tiam niam thib ob lub tsev tag. Ces nyob ces npaj tau ces nqaj ncej ces ho ua niam thib peb. Npaj tau nqaj ncej npaj tau nqeeb peb mus, peb sawv daws mus ntsis hlais nqeeb ntsis nqeeb tib si coj los mus vov tsev, niam loj kuj pab peb tib si. Ua tau peb lub tsev tshiab rau lawv ntag, ces npaj no nyias mus nyob nyias lub tsev. Ces kuv tias npaj no na, nyias nyob nyias lub tsev lawm txhob sib ceg txhob sib cav lawm. Hnub no kuv tab tom niam loj lub tsev, pib tom niam loj lub tsev tias hmo no kuv yuav pw tom niam loj lub tsev los mus. Pw niam loj lub hmo no nyob ib hnub lawm, ces tag kis kaj ntug kuv ho yuav mus nyob tom niam thib ob lub. Kuv mus nyob tom niam thib ob lub, pw ib hmos nyob kaj ntug tsaus ntuj ho mus nyob tom niam thib peb lauj. Kuv yuav ua li no kom txhua txhua nej. Yog hais tias nej hais tias tsis haum nej thiab no ces kuv nrauj nej mus nej na. Kuv ua txhaum nej ib leej txiv vim rau qhov tias kuv tos nco kuv cia muab yuav txhaum nej coob coob los li no lawm, kuv kuj hlub nej kawg txhua leej txhua tus, kuv tsis hlub. Ces thaum no ces pib los mus ntag lauj, pib niam loj lub tsev los mus. Hauv niam loj mas yeej paub tias tsis muaj teeb meem, nws me tub me nyuam los kuj loj tag lawm thiab. Ces los mus txog niam thib ob, txog niam thib peb, txog niam thib plaub. Kuv pw hmo thib plaub tom niam thib plaub lub tsev. Ces niam thib ob thiab thib peb ntawd twb tsis zoo siab lawm lauj. Twb hais kuv tus me nyuam mas nim kub kub taub hau tsis los nrog saib tsis los nrog xyuas li. Ob yog kuv mas thiaj txawj mob taub hau kiv taub hau tas li lauj. Kuv kiv taub hau tas li lawm zaum no. Ces kuv nyoos tias, o, coj kuv mus hais rau pem tswv zos dua thiab. Ces kuv hais tias, zoo li no ces ua li luag tej laus hais ntshe kawg kuv tsa chim dawb. Tso es muab nej nrauj mus xav, nrauj mus tso kuv tsis yuav nej. Nej nyiam dab tsi, nej hais tias kom kuv xa los kuv mam li xa. Ces thaum no lawv kuj nplua taws thiab lauj, ces lawv tias, nrauj los nrauj, ua ntawd nrauj los. Ces ua ntawd nrauj los ces niam thib ob ntawd ces xub xub nrauj na. Niam thib ob xub nrauj tas ces khiav lawm, khiav mus rau neej tsa muab neeg tsev kaw hov roob cia. Ces nyob tam sim no tshuav peb tug na, tus niam thib ob nws nrauj lawm ces tshuav peb tug. Tshuav peb tug no ces kuv rov qab los pib tom niam loj tsev mus rau niam thib peb niam thib plaub ntawd. Ces ua mus los ces niam thib peb thib plaub nkawd tsis sib haum thiab los kuv sib ceg, niaj hnub sib ceg sib cav xwb. Koj txeeb kuv tus txiv. Niam thib peb mas niam, koj los txeeb kuv tus txiv. Niam thib plaub mas niam hais koj twb txeeb lawv tus thiab. Ob yog kuv mas thiaj txawj mob hlwb tiag tiag, kuv tias ob niag tsov tom, neb ua npaum li koj kuv dua dau lawm ces neb yuav mus qhov twg neb mus. Ces nkawd tias tsis mus li ntag, nyob nrog koj sib tsim kom txog hnub kawg. Ces kuv thiaj hais tias kuv li kuv muaj kuv tus niam loj, kuv muaj kuv niam tab cuab, yog neb tsis xav nyob neb mus neb nawb mog. Ua ces nkawd tom qab no ces nkawd nplua taws thiab ces nkawd tias, nrauj los nrauj seb, wb nrauj wb mam li mus yuav tus tshiab, mus yuav txij nkawm tug kav tug thiaj tsis nyuaj siab, los mus txeeb luag tej txiv no xwb ces nyuaj siab dhau. Nkawd sib tuav hauv ces ob leeg mus ces muab kuv nrauj. Nrauj pab niag khiav tas lawm luaj npaj no. Peb niag niam no ces khiav nrauj ntag ces tshuav kuv cov me nyuam ces nim no niam nrab thiab tus niam thib ob thiab niam thib peb ntawd ces muaj ob tug tub ces tshuav ob tug tub nrog niam loj wb nyob, ho cov ntxhais ces lawv coj khiav tag. Niam yau niam thib plaub ces muaj ib tug ntxhais xwb ces nrauj ces coj khiav lawm. Ces thaum no kuv thiaj li mam li rov qab los ua tib zoo nrog kuv tus me niam nkauj txhav qaib ua lub me neej. Tab sis ob niag niam yau ntawd cia ob tug tub nrog kuv tus niam loj wb nyob ces nkawd yeej tseem tuaj xyuas ob tug tub thiab. Ces kuv tus niam loj kuj hlub hlub kuv ob tug me tub thiab hlub hlub kuv tas zog. Dhau ntawd los mus yus mam rov qab ua tib zoo los nrog yus tus me niam loj pw ib txaj, puag nws pw, hais lus luag ntxhi tham lus luag nyas li thaum hluas nkauj hluas nraug. Kuv tus me niam loj ntawd thiaj li hais rau kuv tias, Koj txiv, koj xav li cas xwb na, koj ua los laus li no lawm es koj lub siab puas tau nqig na? Ces kuv tias, Koj niam, kuv lub siab nqig lawm, cas tos nco los wb ua neej tau kaum tawm xyoo no kuv cia li yuav tau cov niag niam me niam nrab niam loj niam thib ob thib peb thib plaub ntawd ua wb lub neej ntxhov ntxhov los laus li no thiab kuv dhuav lawv tag, muab lawv nrauj khiav lawm tag, kuv kho siab tau ib ntus thiab os koj niam, tab sis mas kav liam, txij no lawm tod ntshe kuv yuav hlub koj lawm xwb, puag koj lub xub ntiag thiaj sov. Koj yog kuv tus me niam loj, koj yog tus tuav kuv lub cuab, kwv tij neej tsa thiaj phooj ywg. Cas koj lub xub ntiag niam me me los kuv puag niam sov sov tas zog. Niam me, niam nrab, niam yau lawv, cov me xub ntiag niam loj loj, lawv lub me cev nkauj xwb niam ceev npawv xwb, tab sis lawv lub siab tsis zoo li koj es kuv puag tsis sov. Pw mas muab yus tom tag hmo, muab yus cem tag hmo tsis tau zoo pw li. Tsis hais tias maj mam hais lus kom yus xav nrog nws pw, xav puag nws ho. Mus txog mas muab yus khawm sib sib zog tos sib sib zog hnia sib sib zog txhob txwm ua txhob txwm nrau yus xwb. Ces peb cov txiv neej no mas yuav yog nej cov poj niam ua tib zoo hais lus qab qab zib peb thiaj xav nrog nej pw. Ho yog hais tias peb mus nrog nej pw kiag es nej tom li tom ho cem li cem ntxhi chis chis chaus ces tsis xav pw li na. Peb tsis xav nrog nej pw li, tsis xav ua txij ua nkawm nrog nej li os. Ces kuv tus niam laus thiaj hais rau kuv tias koj txiv, cov ntawm koj hais rau koj cov niam yau xwb ho kuv ces koj txhob hais os. Vim rau qhov hais tias koj tseem yuav 9 tus 10 tus los kuv xav hais tias tiam no kuv los ua txij ua nkawm nrog koj, kuv lub me neej kuv muab xiam tiam rau koj lawm ces cia xiam kom tag tiam no kuv tsis mus tom ntej. Mus lawm yav tom ntej los ntshe tsuas yog hais tias cov niag poj dab yawg ntsuag laus laus thiab tej niag laus laus li peb yawg lawm thiaj li tuaj saib kuv lawm xwb. Ho yuav kom kuv tau ib tug hluas uas yog txij yog nkawm nkauj txhav qaib nraug txhav noog li koj ces kuv tsis tau lawm. Ces kuv thiaj txiav txim siab nrog koj mus nyob, kuv tsis mus ua neej tom ntej, kuv tsis nrauj koj mus. Koj sim ntsia na, koj cov niam me ntawd tsis tau ib tug txiv hluas nraug lawm na. Tsis tau ib tug txiv uas lub me cev nraug xwb puv npo es yus mam li los mus qhib thawj zaug qhib thawj hmo lawm os. Ces kuv tus txiv thiaj tias, o, koj ntse tiag tiag yom, niam laus. Koj yog ib tug neeg, koj yog tus neeg ntse nruab tiv, ruam sab nraud tab sis ntse sab hauv yom. Kuv tias, kuv tus niam laus thiaj tias kuv tsis ntse kuv tsis ruam tab sis kuv saib qhov tseeb xwb koj txiv. Ces dhau ntawd los wb niam ua neej sib sib hlub, wb mus ua noj ua haus ua liaj ua teb, sib pauv zog ntws nrog tej me kwv tij neej tsa. Ces thaum no ces kwv tij neej tsa thiaj mam rov qab hwm wb, mam rov qab hlub wb, muaj noj muaj haus deb npaum li cas los lawv kom wb mus kom tau. Wb mus tsis txog mas muaj ib pluag qab mas wb mus tsis txog lawv tsis noj li. Tej me kwv tij lawv ua ib rooj plig, yog hais tias wb mus tom teb wb los tsis txog mas lawv yeej tsis khi tes tos wb xwb. Thaum no kuv mam li saib hais tias kuv yog ib tug txiv neej muaj nuj nqis, vim rau qhov tias kuv tus niam loj yog ib tug neeg hwm kuv heev li. Ces thaum no kuv mam tham nrov hais nrov, muaj ib rooj noj rooj haus los lawv rub kiag yus tuaj sab pem yus mam tham nrov. Yus mam tham nrov, ua muaj ib rooj plaub ntug dab tsi los lawv mam tso yus txiav txim. Ho thaum kuv tseem yuav kuv cov niag poj niam ua nrwg ua nrees ntawd mas lawv yeej saib yus tsis khuab qhov muag li, vim tias lawv niaj hnub coj yus mus foob pem tswv zos xwb ces yus ces niaj hnub mus tu plaub rau cov niag poj niam ntawd xwb ces yus ces ua yus tsis muaj qhov nuj nqis li. Ces dhau ntawd los wb cov tub los kuj loj loj, ho niam yau nkawd ob tug tub los kuj loj thiab, tab sis wb kuj hlub lawv ces lawv kuj pab wb ces wb kuj tsis txom nyem. Tu tau tej tug heev nyuj nram nkuaj, muab muag kuj tau nyiaj ntau ntau coj los mus rau cov me nyuam kawm ntawv. Ho xav tau dab tsi los wb kuj ua tau thiab. Ces txij ntua ntawd los wb niam ua lub neej sib sib hlub tag zog. Kuv tus niam loj lub me cev ces tsis yug me nyuam lawm ces lub cev teeb teeb tim ntxim hlub zoo puag. Thaum no mas yus thiaj mam los puag nws ib leeg txaus siab txaus ntsws. Kuv thiaj hais rau kuv tus niam loj tias, koj niam, thov txim uas yav tag los kuv ua txhaum rau koj txhua tsav txhua yam. Koj muab xav hais tias yog ib zaj npau suav dhau mus xwb na. Txij no lawm tod kuv txoj me kev hlub kuv yuav muab rau koj ib leeg xwb. Kuv muab rau koj ib leeg lawm xwb es kuv yuav tsis muab rau leej twg ntxiv lawm. Hluas nkauj los kuv yuav tsis tham lawm. Kuv paub hais tias koj yog ib tug poj niam uas hlub kuv heev. Koj thiab kuv yog thawj tug hluas nkauj thawj tug hluas nraug. Kuv niam mus xaiv qab zej hauv zos, ntiaj tog qaum pem tag nrho, tab sis kuv rov qab los yuav koj yog tus ze ze ntawm kuv lub tsev xwb. Es kuv thiaj thov qhuas koj hais tias koj yog kuv tus niam tsev zoo. Txij no lawm tod kuv thov hais rau ib tsoom kwv tij neej tsa, ib tsoom me tsoom niam tsoom txiv, thaum nej ua hluas nraug los yog nej ua hluas nkauj, nej twb xaiv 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 los mus tau kiag nej tus lawm, thov kom nej hlub hlub nej tus nawb mog. Tsis txhob hais tias yus tus tsev hauv tsev yog tus tsis zoo ces yuav mus coj lwm tus sab nraud los nrog yus nyob, es los nyob sim seb puas zoo. Tsis zoo kiag li nawb mog ib tsoom me kwv tij. Tsis zoo kiag li lub siab xav. Txawv siab txawv ntsws txawv neeg, ces yeej yuav txawv txhua tsav txhua yam tag nrho. Thaum kawg yus lub me neej yuav tsis xaus. Es kuv thov qhia rau nej txhua leej txhua tus hais tias txawm tias kuv tau ua li kuv zaj sab sij huam no kuv lub neej no lawm los thov kom nej txhob xyaum kuv. Es nej xyaum ua qhov zoo, yuav ib leeg xwb, es lwm hnub na, txog hnub yus laus laus lawm los yus muaj nws ib leeg, nws thiaj xav tu yus. Nws los muaj yus ib leeg thiaj xav tu. Txawm hais tias yus ncaim lub ntiaj teb no lawm los yus mus txog saum ntuj ceeb tsheej li luag tej laus hais los yus tsuas tos nws ib leeg xwb. Zoo li kuv pab niag niam yau ntawd ntshe mus txog saum ntuj ceeb tsheej ntshe kuv tsis tos lawm na, kuv tos kuv tus me niam loj xwb na. Es kuv zaj me neej neeg ces muab hais los mus xaus li no xwb, zaj me sab sij huam muab tham los mus xaus li no, es kuv thov ua tsaug ntau ntau rau nej txhua leej txhua tus. Es tus txiv tsev no, zaj me sab sij huam neej neeg ces muab hais los xaus li no. Kuv Duab Vaj thov ua tsaug ntau ntau rau kuv cov me phooj ywg zoo txhua leej txhua tus hais tias txawm hais tias kuv muab tus txiv tsev no zaj me sab sij huam zaj me neej neeg no los mus tham, es lo twg txawm hais tias tsis yog lawm los thov nej zam lub txim pub rau kuv, ho yog hais tias lo twg yog no los nej ho yuav mus. Es kuv tsuas tham ua kev lom zem laug hnub laug hmo rau peb sawv daws tau mloog, ua kev lom zem kom peb txhob paub laus, kom peb tsuas muaj hluas xwb. Lub hnub nyoog txawm dhau lawm los lub cev ntaj ntsug txhob laus, es peb txoj me kwv kev khwv noj khwv haus kom tsuas tau khwv me kom tau ntau, khwv ntau kom haj yam tau ntau xwb. Es lub me hli tshiab xyoo tshiab thov kom txhua tsav txhua yam tshiab zuj zus mus xwb nawb mog. Peb mam li sib ntsib dua nyob rau lwm zaus. Sawv daws nyob zoo.